Awe nos ta ranka sali ku basta aktividat. Nos tin hopi skol manera bo ta mira ta kuminsá for di awe pa mañan nan sigui ku hopi boluntario. Ma kabi sali un organisashon ku ta trahando riba un greenhouse, nan pipanan ta bou kaba. Ke manera entusiasmo ta hopi haltu, mi tin potretnan ta drenta kaba. Nos ta hopi kontentu atrobe ku e di dos edishon di Cura Doet ta bai ta algu grandi asina aki. Tur e boluntarionan danki, danki pa bosan aporte durante dos dianan aki. Tur e organisashonnan danki pa bosan partisipashon i éksito. Nos ta spera di por mira hopi resultado despues di fin di siman aki. Ok David, nos tabatin un par di dia ku nos a traha masha duru mes pa nos yega tòg wèl sero, nos mester di ñuene mas. Kon a para ku esaki? Bon, nos a por bisa ku nos na final nos tabata falta un tiki bòi shen, nos a sigui yena te ku awor ku nan ta yama pa mañan nan sigui bai. Entonces mi no por bisa bo pero mi ta kere nos yega sero, mi sa si ku nos a pasa e kantidat ku nos a spera. Pasobra hopi organisashon ku a haña hopi mas, tur organisashon tin hende. Awor ki ta hende extra so nan ta buska, por ta nan a pidi sinku, nan haña kuater, pero tur organisashon a haña hende si i nos ta hopi kontento ku esaki. Cura Doet, e proyecto di Cura Doet nos a start cune aña aki na nos scol tambe, mirando e hecho cu e scol tin un tereno asina grandi cu ta costa hopi cen pa limpiele, anto e cuadro di seis mi di no bo sa laga nos ban acerca, laga nos tambe bay participa anto wak con nos hendenan por bin yuda nos pa tene nos correa di scol limpi. Pa ya nos bisa casi 4 aña caba nos tin den Parlamento di Corsou nos tin un comision di empleado ku ami ta presidí, ku algun kolega mas huntu ku mi den komishon. Nos tin, nos ta organisá tur aktividatnan sosial pa e personal di Grefi so. Anto tur aña nos grifir, Selmi Stencho, ta enkurashá nos pa nos hasi algu tambe bèk pafó di trabou, ke mende algu pa nos komunidat, pa nos, nos sa ku nos tin gruponan ménos prudiente ku nos den komunidat. Tur aña nos ta purba hasi algu bèk. Den aña ke nos di no, nos ta sòru pa nos ta trempan, apliká via Kura Doet, wak a base di kriterionan ku nos ta, nos tin. Kandidat di persona, etcetera, etcetera, bo ta haña algun opshon. Nos a kis e skol aki mirando ku nan tin mester hopi yudansa.